Dzień dobry wszystkim, Kamola Jakub, firma Limagre Polska. Moi drodzy, jest połowa lipca, my jesteśmy znowu na naszej platformie kukurydzianej w okolicach Grodkowa w Nowej Wsi Małej, gdzie lustrujemy, jak wyglądają nasze odmiany. Mamy tutaj odmiany OVO 220 do VO 300. Odmiany z przeznaczeniem na ziarno, na gryz, jak i również na kiszonkę. Zobaczmy, jak to wygląda z góry.